Tere minu poolt kõikidele ärifoorumil osalejatele. Täna toimuv üritus sai ellu kutsutud mõttega, et anda meie noortele tootjatele ja loomulikult kõikidele maaelu huvilistele laiapõhjaline ülevaade sektori hetkeseisust ja ka tulevikuperspektiividest ja seda kõike just noorte ettevõtjate vaates. Mul on siiralt hea meel tervitada meie kolleege Soomest, Lätist ja Prantsusmaalt, kes meiega täna on ühinenud. Ja ma tahan siinkohal teid osavõttu ja panuse eest meie päeva mitmekesistamisel väga tänada. So, Samuel, Walters, Juha, thank you so much for your presentation and sharing good company for us today. And I'm really looking forward to meet you all in real life sometimes very soon. Well, maybe not so soon, but as up it's safe and allowed. Saadan ka suured tänud ministeeriumi esindajale Marko Gorbanile nii pikaaegse, produktiivse ja meeldiva koostöö eest noortalunikega, kui loomulikult ka tänase ettekande eest. Samuti tervitused ja tänud Evelinile Maaülikoolist. Minu enda teadlik ja katkematu karjäär põllumajanduses algas 2004. aastal. Siis, kui ma oma vanematele kuuluvas piimakarjatalus, kus ma alustasin esmalt paberitöö ja raamatupidamisega, tegin juba mõne kuu pärast uskumatut karjääri ja sain ametikõrgendus. Nii sai minust 7 aastaks lüpsja, traktorist ja sõnniku eemaldusoperaator koos kõikide sinna juurde kuuluvate võimalustega. Kui minna korraks tagasi sellesse aega, kui mina ettevõtjana alustasin, siis olukord alal, kus mina tegutsen, ehk siis piimandussektoris, oli alljärgnev. Eestis oli tollal circa 115 000 lüpsilehma. Piimatoodang lehma kohta aastas oli umbes 5500 kilogrammi ja piima keskmine kokkuostuhind oli kuskil 250 eurot tonn. Keskmine brutopalk oli 461 eurot ja sealjuures põllumajandussektoris makstav töötasu oli kindlasti keskmisest madalam. Põllumajandus ei olnud noorte hulgas populaarsete erialade top 3 ja võib-olla isegi mitte top 30. Kõnekas on ka fakt, et põllumaad oli sellel hetkel Eestis võimalik soetada keskmiselt hinnaga 361 eurot hektari eest. Ja sealjuures näiteks Jõhvi vallas sai maaomanikuks juba 170 eurose hektari hinnaga. Täna, aastal 2021, ja ma olen sektoris olnud circa 18 aastat, on lüpsilehmi Eestis 81 000. Piimatoodang lehma kohta on tõusnud üle 10 000 kilogrammi, aga piima kokkuostuhind, mida mina täna piimatootjana saan, on endiselt alla 300 euro tonni kohta. Keskmine brutopalk on veidi üle 1400 euro. Põllumaa eest tuleb välja käia keskmiselt 3500 eurot, kuid piirkonniti juba ka 8-10 000. Ja ka selle hinnaga pakkumises olevaid maatükke on saadaval harva ja pigem on nad kehvemat sorti. Põllumajanduse kui eriala populaarsus noorte hulgas on tõsi märgatavalt tõusnud, kuid samas kvalifitseeritud, motiveeritud ja stabiilset tööjõudu jõuab sektorisse siiski oluliselt vähem, kui see vajalik oleks. Millest need eelpool toodud numbrid siis kõnelevad? Minu jaoks näitavad nad peamiselt seda, et võimalused põllumajandussektoris on lühikese ajaga väga palju muutunud ja seega sisenevad noored põllumajanduslikku ettevõtlusesse täna täiesti uutel alustel. Nad ei saa end võrrelda ajaga, kui alustasid tänased pikaajalised reeglina suured tootjad, aga ka näiteks mitte olukorraga, mil alustasin ettevõtlusega mina ja teised nii-öelda esimesed põlvkonna vahetajad. Ja tegelikult ei ole võimalused isegi mitte samad, mis olid näiteks 5 aastat tagasi alustajatel. Seda kõike tuleb arvesse võtta. Seda tuleb arvesse võtta põllumajanduspoliitika kujundamisel, seda tuleb arvesse võtta tegevuste planeerimisel, aga ka toetusskeemide väljatöötamisel ametnike poolt
ja eeskätt tuleb seda arvesse võtta noortel ettevõtjatel endal. Kas või näiteks arvestades asjaolu, mis üha sagedamini lauale tuleb, et hektaripõhine toetus ei ole paljudele tänastele noortele tootjatele enam kättesaadav. Jah, ühtse pindalatoetuse eesmärk on kindlustada väärtusliku põllumajandusmaa kui toidutootmise põhiressursi säilimine ja korrashoid. Kuid fakt on see, et nii-öelda pindalatoetused moodustavad väga olulise osa paljude tootjate sissetulekutest ja on tihti peamine võimalus majandustegevust jätkusuutlikuna hoida. Kui mina 2017. aastal alustavate põllumajandusettevõtjate toetustaotluste hindamiskomisjoni ja samuti tulevaste põllumajandusspetsialistidele kutset andva komisjoni esimehena hindasin ligi 150 potentsiaalse sektorisse siseneja äriplaani, siis domineerisid valitud tegevustena teraviljakasvatus ja lihaloomade pidamine. Eelmisel aastal toetuse taotlejate hulgas olid need vahetunud mesilaste ja kanade vastu. Valikute tagamaad ilmselt siinkohal pikemalt kommentaari ei vaja, kuid näitavad taaskord kõnekalt, kuivõrd paindlik tuleb olla ja milliste muutustega me pidevalt sektori üleselt kohanema peame. Loomulikult lisanduvad siia nõuded keskkonna hoidmiseks, mis on reeglina põhjendatud ja väga vajalikud, aga ka uued tehnoloogilised lahendused. Samuti tarbijate muutuvad ootused toodetavale toidule. Kokkuvõtlikult võib öelda, et põllumajandussektor on pidevas muutumises. Aga vaatame siis lähemalt, kes on need noored, kes täna sektorisse siseneda soovivad ja miks ja milliste ootustega nad seda teevad. Töötan 6. aastat Järvamaa Kutsehariduskeskuses loomakasvatuse kutseõpetajana ja tänu sellele tööle puutun ma otseselt kokku ligi pooltega põllumehe kutset taotleda soovivate noortega. Ja alati uurin ma nendelt ka nende õppima tuleku motiivide kohta ja samal ajal, kui ma neile oma teadmisi ja oskusi edasi annan, saan ma ka üsna hea ülevaate, millised nende väärtushinnangud ja ootused sellele alale siis tegelikult on. Kui teha üldistusi, siis esimese asjana tooksin välja, et tänaste õppima asujate seas on üha enam neid, kes näevad ennast sektoris just nimelt palgatöötaja, mitte ettevõtjana. See on tegelikult väga tänuväärne ja vajalik trendi muutus. Just oskuslik ja kindlasti ka motiveeritud kaader on see, mis täna suuresti Eesti põllumajandusettevõtjatele muret ja probleeme valmistab. Õigemini siis selle kaadri puudumine. Ja fakt on ka see, et põllumajandus on väga-väga laiasid ja mitmekülgseid töö- ja arenguvõimalusi pakkuv eriala ehk karjääri tegemiseks üldse mitte halb koht. See, kes on täna nõus alustama lihtsamalt positsioonilt, õppima, praktiseerima, ennast eriala spetsiifikaga kurssi viima, see inimene on soovi korral ühel päeval valmis ka toimiva põllumajandusettevõtte juhtimise üle võtma. Ükskõik, kas siis uue omaniku või palgalise spetsialistina sobival ametikohal. Arvestades seda, kui praktiline eriala on põllumajandus, siis väga teistsuguseid võimalusi õppimiseks polegi. Mina innustaksingi noori esmalt kogemusi korjama, erinevates ettevõtetes praktiseerima, õppima, ennast täiendama ja alles siis otsustama, mil moel ja millise alaga end täpselt siduda. Jah, loomulikult on põllumajandussektor täna noortele ka atraktiivne ettevõtlusega alustamiseks. Selle põhjuseks on loomulikult võimalus taotleda alustava põllumajandusettevõtja toetust. On tõsi, et praegu toetuseks pakutav summa 40 000 eurot, mida selleks otstarbeks kasutada saab, on küll reeglina mis tahes põllumajandusliku tegevusega alustamiseks vajalike investeeringute tegemiseks tagasihoidlik või koguni tühine, kuid see on siiski väga hea võimalus stardikapital saada ja üheski teises
valdkonnas ettevõtlust alustades täna minu teada selliseid võimalusi ei ole. Ja tänu sellele toetusele sisenebki tegelikult igal aastal sektoris 100+ noort ettevõtjat. Ja kui suurem osa neist oleks jäänud toidutootmisega arvestatavas mahus ja tasemel tegelema, ei peakski me ehk täna rääkima põllumajandussektori juhtide kõrgest keskmisest vanusest ja noorte puudusest. Kuid paraku see nii ei ole. Kui rääkida veel tänaste alustavate põllumeeste väärtustest, siis nende jaoks on pea eranditult oluline, et tootmine nende enda tulevases ettevõttes või soovitud tööandja juures oleks keskkonnasõbralik, tehnoloogiliselt väga kõrgel tasemel ja hästi planeeritud. Noored ei taha teha tööd, mille tähendust nad ei mõista, mis ei ole nende arvates otstarbekas või kus neil ei ole võimalik saada ülevaadet ja selget arusaama oma töö tähendusest ja tulemustest. Samuti julgen väita, et tulevased põllumajandusettevõtjad oskavad üha paremini näha ettevõtlusega kaasnevaid ebamugavusi ja perspektiive, mõnikord ka selle perspektiivi puudumist, tingimusteta vastutust. Ja ka see on üks põhjus, miks soovitakse üha enam pigem palgatöötajaks jääda. Ehk siis kokkuvõtlikult. Need noored soovivad esmalt väga selgelt aru saama planeeritavatest toetus- ja investeeringuvõimalustest oma ettevõtluse ülesehitamisel ja arendamisel. Samuti tahavad nad väga selgelt kujundatud, läbipaistvat, arenevat ja tootjasõbralikku põllumajanduspoliitikat. Neil on oluline keskkonnahoid ja nad soovivad mõnda puhkepäeva ka esimese 10 tegevusaasta jooksul. Minuga koos alustajad muide veel nii suuri soove ei omanud ja eks sellel asjaolul on nii plusse kui ka miinuseid. Pisut peaksime nüüd rääkima ka nendest noortest ettevõtjatest, kes on sektorisse sisenenud viimase 5–15 aasta jooksul. Veisekasvatuses on kasutuses selline eriala spetsiifiline termin nagu unustatud iga. Nõnda nimetatakse siis noorveiseid, kes on saanud umbes 5 kuu vanuseks ja ei vaja enam spetsiifilist hoolt nagu vasikas. Kuid samas ei ole nad veel ka tootvad täiskasvanud loomad. Seetõttu vajavad nad justkui vähem otsest tegelemist ja nad unustatakse tihtipeale ära. Samas on just nende kanda oluline roll karja jätkusuutlikkuse tagamisel. Täpselt samamoodi võiks öelda nende noorte ettevõtjate kohta, kes on oma majandustegevusega käima saanud, õppinud, kogenud, arenenud, teadmisi ja oskusi omandanud ja vajavad täna tuge, et säilitada motivatsiooni oma ettevõtet. Reeglina on tegemist väiksemate ettevõtjatega, kes on sektoris juba mõnda aega tegutsenud ja sellega nii oma jätkusuutlikkust kui ka potentsiaali tõestanud. Nad on arvestatava hulga teadmisi ja kogemusi kogunud ning nende ettevõtetesse on investeeritud sadu miljoneid nii nende enda kui ka Euroopa Liidu vahendeid. Paljud nendest on mahetootjad või rakendavad keskkonnasõbraliku majandamise põhimõtteid. Julgen väita, et suur osa nendest noortest ettevõtjatest on täna tegelikult üsna keerulises seisus. Nii nagu minu sissejuhatusest mäletate, ei ole müügihinnad tootja jaoks märkimisväärselt tõusnud. Küll aga kõik sisendid. Arvestades, et noorte tootjate mahud ei ole enamasti piisavalt suured, et mastaabiefektile panustada, peavad nad ka 10 ja 15 tegevusaasta järel tegema märkimisväärseid pingutusi oma ettevõtete stabiilsena hoidmisel. See omakorda tähendab seda, et kannatavad tootja tervis, peresuhted ja sotsiaalne läbikäimine. Kui aga need on häiritud, ei ole ettevõtja ka enam oma äritegevuse mõistes jätkusuutlik. Jah, ettevõtja elu ongi väljakutsete rohkem, kuid siinsele seltskonnale ei ole ilmselt üllatuseks, et põllumajandusvaldkonnas on see olnud ja jääb ka tulevikus eriti ebastabiilseks ja kohati täiesti kontrollimatuks. Ma tean, et väga paljud täna juba mõndagi saavutanud noored ettevõtjad
kaaluvad tegevuse lõpetamist ja see oleks sektorile tõeliselt suur kaotus. Seega rõhutan, et vähemalt sama tähtis, kui leida võimalusi noorte sektorisse toomiseks, on leida võimalusi olemasolevate noortetootjate stabiilsuse tagamiseks ja nende tegevuste toetamiseks. Kuna valdav osa sellest kontingendist tegeleb traditsioonilisemate ja vahendite mahukamate tootmisaladega, siis on nende jaoks väga oluline säilitada tegevuseks vajalik maaressurss. See osa noortest ettevõtjatest ootab täna kindlasti võimalust kasutada või omandada maad mõistlikel tingimustel. Ja ma rõhutaksin veel kord, et see on põhiline grupp noori tootjaid, kes täna põllumajandussektori tugevaks teevad. Selleks, et neid ettevõtjaid toetada, on kindlasti mingid võimalused olemas. Millised need siis olla võiks? Üks, millest on räägitud, on riigimaade rendile andmisel tingimuste suunamine selliselt, et ka väiksemal või noorel või alustaval ettevõtjal oleks võimalus maaressursile ligipääsuks. Sest oleme ausad, kui 1000, 2000 või 3000 hektarit kasutav suur ettevõtja saab näiteks 20 hektarit juurde, siis selle arvelt suureneb lihtsalt tema efektiivsus ja seega ka kasum, kui suureneb. Aga väiksema ettevõtte puhul sõltub sellest tihti tema püsima jäämine. Teine võimalus, mida kindlasti tuleks rakendada, oleks maksuerisused esmatasandi tootjale. See on minu silmis sisuliselt üks väheseid võimalusi, mis ühelt poolt annaks tootjale väga selge signaali, et toidutootmine ja põllumajanduse olulisus on riiklikul tasandil aru saadud, mõistetud ja teisalt annaks ta kindlustunde, sest selline meede või selline võimalus oleks stabiilne ja pikaajaline ja see annaks kindlustunnet oma plaane teha ja seada. Sest nagu mainitud, toidutootja vaimsele tervisele, mis on ülioluline, avaldab eeskätt survet just teadmatus. Teadmatus ja ebakindlus ja seega peavad need toetavad meetmed olema pikaajalised ja stabiilsed. Üks asi, mis veel oleks nende tootjate jaoks kindlasti oluline, on see, kui leitaks veel rohkem võimalusi kompenseerida siis nende töö ja vaev nendele tootjatele, kes tegelikult täidavad siis oma tegevusega tuleviku tarbija ootusi. Ehk siis hoiavad kodumaise toidutootmise kuvandit. Ehk kindlasti tuleb elus hoida ja toetada mahesektorit. Loomapidajad, kes pööravad suurt rõhku oma loomade heaolule ja tagavad neile pidamise võimalikult loomulikes tingimuses. Ehk teisisõnu tootjad, kelle töö ja kuvandi arvelt juba praegu ja ka tulevikus tarbija poes valikuid teeb. Nad otsivad täna ise võimalusi, et oma toodangu eest mõistlikumat hinda saada. Aga ka toodangu kokkuostjate ja poekettide ja kõigi teiste otsustajate poolt tuleks leida täiendavaid võimalusi neid toetada. Kahe esimese punkti puhul saame pilgud eeskätt poliitikute poole pöörata ja loota, et üha enam kinnistub arusaam toidusektorist kui absoluutselt iga ühte meist igapäevaselt otseselt mõjutavast üliolulisest tegevusvaldkonnast. Sellisest, mille jätkusuutlikkusega kaasneb mitte ainult elu hoidmine maal, aga ka kultuuri, rahva, tervise ja näiteks turismisektori areng. Seda aga, mis puudutab loomade heaolu ja pidamistingimusi, toidu puhtuse, päritolu ja kvaliteedi väärtustamist ja hindamist, siis seda sisendit ootame tegelikult veelgi rohkem tarbijalt. Jah, just nii. Tihti vastandatakse toidutootjaid tarbijatele,
kuid tegelikult on need väärtused, mida kannavad ühiselt ja üheselt nii tänapäevased teadlikud põllumajandustootjad kui ka selle toidu sööjad vägagi sarnased. Ja tarbija saab palju ära teha. Restoranides, aga ka kaubanduskettides, turul, igal pool. Ta saab palju ära teha mitte ainult teadlikuid valikuid tehes, aga ka küsides kaua päritolu kohta ja hinnates ja väärtustades päris toitu. Ja loomulikult olla kursis, kuivõrd suurt ja olulist osa mängivad selle kvaliteetse ja päris puhta toidu kättesaadavuse tagamisel just nimelt kohalikud põllumajandustootjad. Kokkuvõtlikult on Eesti põllumajanduse elujõulisuse ja mitmekesisena hoidmine tõesti igaühe kätes. Me vajame tootjatena mõnda poliitilist otsust, mis aitaks sektorit stabiliseerida ja me vajame üksteise nõuandeid. Ka moraalset tuge, sest targad lahendused võimaldavad meil mõistlikult majandada. Me vajame tarbijate toetust ja teadlikkuse tõusu. Ja me vajame seda, et meie töö oleks piisavalt produktiivne selleks, et me võiksime endale regulaarselt lubada ka korraks seismajäämist ja kõrvale astumist. Seismajäämist ja kõrvale astumist selleks, et näha suurt pilti ja tunda tehtust rahulolu. Ja seda viimast vajame me võib-olla isegi kõige rohkem. Soovin teile meeleolukat päeva, põnevaid ettekandeid ja häid valikuid toidupoes. Tänan kuulamast.